Karbi Anglong Rat Chari Asong Atum election vote ki hang pasig rong amat hatoka habar bang hem nang chikim terapita thek dun long lede. Hamren along BJP pen ASDC Songmi Atum street corner amai biponsi vote kerek kacepati pon. Rup Singh Teronason kilu thektik abang puaphan MLA ticket ki pipondet ki manghume me pusi song inkora please osetum karbo. Non kedobok Assam Assembly la so kangwai la so long taton dinong buthalang so MLA a consensus punang kolo la so consensus pen ke Bharatiya Janata Party nilepansi dak parti sab nang wai pon lo ate nili MLA election to bom pen so election pen kadobe rat ahir jume ni phan ahir jume pen ke long lu pro tang te ni le swang hoi pen ni Assam Assembly a thengno lo abang ke ning ning alo chisik pon ba ke karbiang long ani ding klem ka hang oton mas tek tu put e Assam Assembly a thengno lo a je tai long ke klem pon ka ni ye pon nang ji a son ke doan abang ke ni li a phoi tin le punon patai tin le punon ta ni le so ke klem pon ji apa ni li ka bori pon pa do pon ji Abirta na kilang dun bang phubam phidona phansitami nilihin pen adap ke me cardom bajirelo cardom pini adap Abirta long pen nile sami juli bepi inonergy tha Abirta tom pen Assam Assembly election na kele aporohod rat chare asong pendanglo kedo an hamphang asong atumta longle phelang ahoyalama bang mathapon PC election vote ki hangana thusi pathimunaglo Laswa warsa ki micho NC na horlangsu DCRF alongle bangke pang thek the atum longle nang pansi hem nang chikim detlo Manja Central Range Shankang Lahorijan account beaterlo Nahor langsu DCRF along le along pang thek the atum ram nang pansi longle kachara sai klembom lo longle kachara kom chot kalisi hatoka hawara kedai hajongpur along kelir seng anglong pen ram nang pansi JCB pen longle adui nang ke klem thek dam long lo lapenan parta hem nang ki kim setami pang cheng pontang lo hem ki kim abai kang along kaddo kabe chirisir kep adang kerai komji aphan tarpang thek setami tarpon lo Nabang Solam Arjulong si Lahorijan Beat Officer Chandra Singh Kro kapin kharateng pen Lahorijan Beat lapen dilai sab beat chelangsi adi malong an humri damsi kikim tanga hem lapen tarpang thek setami phalang nupon Bangso puthak klardak alam the kachini jiaphan noni litumalong dilaya pherangki bijoy rongpido lasi alang lilong penli arjupon sena non neli ladak karjab lake hatoka habar kramsa rong pusipu ladak ho lasi halpu camera person hobu paklang phan chuni rilo halpu hala bangso aram langnam lu pulte halake hatoka habar lo lapen ke lapu aku paklang phan chuni rilo lapu bangke labangke hajongpur nahorjan ahabar lo lasi langnam lu pulte ladak pini lake DCRF along le forest along le lo pondame nitum da karbeng lapen nangko muri hut nangke theklong bangke pini ladak land encroachment bang pini ni tumwang pe nang theklong lo athege ladak hajongpur hawar pusi ladak hajongpur lapen horjan hawar polo lapen ladak kopilo this site for missionary field 90 bighas along le alang tum ladak ketartan si nang theklong lo lapen ke aku lapunat lang damlu pulang te lap camera person mapak lain hachuni rola halapu hala hai bangke ladak dak te bokhet atheke Nagaland naga akhei atum si ladak nang panlu but Halapu adung head kedo hatoka sarthe teroname karpen kaning jeke kedamtang ruini aprang malom pensi DCRF aram nang pang thailo Lapen ladak naga atumsi nangke klem puta pachini.
abang so non itum kar jab adim aklong amen nang likla dak penang than thek jima la pen ge non itum non la ke pang thek long lo je la ke forest long le la si la kuma tum si nang ge pan re lo la nang li ladak local hoi pen ka chini teng pulte Cardon media ke bang pen pot adan phasame chorola labang so ni tum dak local pen achini du na bang ke hajira si ke pi la so ke pan ke naga tum si poisa pi pola se pan pan se thek don la hopta rini haprang si labang so long le pan lo la pen non la dak hatoka thik abor darlong masi hem ihum thelong lo tar pang thek ta do misoniria fil posipul asi chini dun la ana bang chini des ta meni tum hatoka pen la so arjulong se bini media tum pen alang litum nang homri honi tum dai thetin na thanun pachini yi bang la lo la an la pu bang ta hajongpur area posipul lo la ke pantang ta sitame la hajongpur area sitame ke claim bang ke nagas tum se claim la lo la pen la pu bang ke ni tum ke chini la ana bang ke ni tum area si aprang man ta do aprang ke halasi gariali si halasi ba la solong lagi pur hoda bang na thek don de lo abosi la solong le bang pur da lo ke kima bang pu bang jini don de sitame da khat to ka long le long se alang ni tum hem nang chi kim no la pen tar pan thek di lo Pinpur mi Karbi Anglong along le chujeng ba jeranta banga phan pi thek thepu Karbi Anglong Autonomous Council CEM kaning jever alam thea bangki pinyarni aphare si naga atum Karbi Anglong along nang cherai bom Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong live Along vera dim along Bharatiya Janata Party pen Autonomous State Demand Committee songni atum Hamren Hithi Barim Ru Samson Singh India Kumlena Vai Kang along vote keregamai padupon Ihinanat ASDC lapen Ihinanat BJP Ru Samson Singh India Kumlena Thengnoanat Sar Singh Ingleng lapen Anunganat Rup Singh Teron Komara song atumsi asyang tong ke the lapen komara song atumalong si armu kachetong duna phai ki ong Aho lakha ingkoi votat langso LA constituency BJP pen kachatoidun Rup Singh Teron halapu ASDC pen kachatoidun Sar Singh Ingleng amaha kedamtang there ni phai ingora pli arni street corner amai ki B pen Hithi Borwa kebang arara tuma phan ame thang asong kachepa haidun je phan thek an unan lam the jaidun renti Berang bawang ke to bon kita make sasing leh ke thek kiri kabang itu sami alang di ke lingse pe pilihan paklon lapen kapori da thek lengos kita lagi indian dong kopi timba lengos mah betul lagi ang tong thek jam la sona bang thi fansi rab det khay long di pat kacing hab thek la sona mun senagi la sona mun temasi web job lagi long kacong phui ben kedang lo mi thak lang thak ik di rahut kapoy pot kacolo lahaya puthak ben alang itum rem ben pinianian alang itum king khuru ne dalo la son thak si alang liphan jong si tiket iben ke hayang ring do poson nang de puliram terang ason si tiket de cerai dei ya si itum si haji ke thangor poson de jotson be ason si cerai dei Labangso amai ki bialong WKB JPDC Kongchunbang Anparta Border Chairman Richardson Hanse KAAC Board Chairman Barim Krishna Prasad Sarma Minority Dunmai Phi Clarice Teron Piato Chetongdon Halapu Autonomous State Demand Committee ASDC Central Committee Pen Sikari Kathar ASDC Socheng Constituency Committee Kongchunbang Tenison Timung ASDC Hamren District Election Monitoring Cell Kongchunbang Khorsing Kro Chetongdon Kiramtang ningkaning koi Congress lapen BJP kachare ahut raratum akisung ke boy ke raratum chechini pamilo bangso joksi aka helo along an kachong dat setame dam nang kong lopusi pherang kya thengnu ningjepo nono bataye election bang ye tum ning ke thegala hello ye jase me ke damtang ningkaning koi Congress lapen BJP sarkar kachari raratum akisung ke boy raratum akichulong le kijulong le enang akisung ke boy dolo yasemet nasopene jok penang ari soy jang atum ke bangadet bang habar kachom da dam penang theglong lo la soposi nitum ning ke theja nono bataye election ba
दा कार्बी आंगलों अरा तुम नमत हालो जे पुथोत एएसडीसी पार्टी तुम 1989 निकान पेन 2000 सरकार का सोलाय होके sakuri bakuri ta kejo isik bi contract anta akam ke tang te aprang si running bill kipi seta non government theglong lo akam tang de ta nikan profit bill kipi election theglong ajo ral utemokari dolo kar benglong long kedo kar bi ben jenglo kapre thai tumta ACC sarkar jong si wang lo bote sakuri jo ke ben hiki ar duli pinang ne pin pen sakuri long ji la pen contract seta akam ke tang loge ba akam tang te kota बिल से लॉन्ग जी प्लस रनिंग के थेपेंसी जैसे मैं नॉन बताया इलेक्शन लपेनान पाटा में बॉर्डर जैसे में के कार्बी आंगलोंग के थेपिक पुलो के लोंग चेंग होरबांग के 10,434 स्क्वायर किलोमीटर tapi ni ani ke pi penai per amasi non ke pu adu hoi long ke kata suluk sudah ko por ke ching wo sai tana ko la he si tame alang li ke pu ke che ateng alang li ke che sak lo alang li assembly long dam lo pro tel hai isu si tame la hai problem tame alang li un an ke kacing kicing ba pen kape solve ni a solution ban ye pan net kem po data isi ningang sama lam lo pen otomas te dalam ke la bikol alang li ke otomas te da ke mang pen yo ni si sakuri da je than lo sakuri ke wo bang phulu ta che than pe si SDC tun lam taklem lo SDC padai ja si congress lam congress padai ja si non BJP lo ma ke non MLA ka pen ke alang li ke ni yedun cheng ji ta otomas te dalam pen cheng lo alang li do sek thwe hem pre kalam bang thuke को पिको समय क्लेम जी SA माने MLA और मान पे बंके क्लेम तो पुसे लांग लिगे चाक दल लालू निंकारो ने लाम बंके हमरेन पेन दानियल ही कार्बी आंगलों ला नांगले तुम हिथी का हेलोपेन के दाम निंका सक्साक दोमा दो पुसिता माथा इकरे होमरे इग्नॉन नांगले तुम आदुंग हेड के दो फांगचो एंटरप्राइज नांगले तुम लदाक लोंग जी लगे इलेक्ट्रॉनिक गुड्स गिफ्ट आइटम फूड आइटम कॉस्मेटिक वाटर फिल्टर स्पोर्ट एंड स्कूल आइटम Lasi Humri non MS Thangcho Enterprises Jirsong Asong Road Rongkhelang Dipu Six setu lopulote achu ding ham nang po lang chinglu le danang po pu alam vothar lang so LAC BJP pen ki thodona bang phu Rup Singh teron pen rui thulem det pulote nilitum song inkora please ose rong asarla pen ham phanga song do an chingrum si Rup Singh teron phan kham khenang kok pu pusi pherangkia maya long pen kachingkren padopon Six setu lopulote reng angjang nang po lang chinglu le det nang po lapen achu ding ham nang po puli kidam tanga pora hot kache song kali dak ke chare sarkar atum inglong aso atuma phan kerai kom ka vedera jok therak thekji mini bupensi hala so hut sai jok je pen reng angjang pen sitami che song nang koklo setame BJP arat chare song pen kache toidun lakha ingkoi vothat langso LAC pen Rup Singh teron kilutong kiluare lone mate pia potlone Six sedolote achu ding ham nang po langta chinglu le denang po alam kirui lem dera bangki kilu thektik abang khulo lapen nona dihu MLA election hu lapuson kilu vok abang pho phan MLA ticket kipi pondera bangki manghu dun me pusi pherangkia mayalong lead song rong pharben ja Sabe pinier ni bangke alang li election campaign along tinta alang ke o komane muka jai kathar si alang li phan alang ke kachar li ring so jang phan palu palom ben alang reng ojoi pa kapache song di fu hi thilong kapadam jap fu jai kathar komane muka joni tumla ke claim kali hala sopor ke jai kathar ri tuman dimlong wang tabang belang stami nili tuma bangke
methang jong karbia ke karbia long ri phan methang di man kacerai komji kacema tha halabang so joini sini litum ke claim chot lapen hala so joini tum ke claim ke nam chot lasi rupsing teron po moni da phan son la an ki ludet ke lom dera moni da phan son ticket ke long lok made wotha dang so lc men ki thurke la ke ni litum na mang ruset lo फेरंग के अमाया लोंग कनिंग जे ठुके नॉन के वांगजी एमएलए किली का लोंग वोट के जगडुन जे लोंग सेतामी लाखा इंकोय वोटा लंग सोआरा रतुम सिक्स सेदोल कचिनी ने अमुने रबांग पुआ फान के पांगथेक पामिनांग पुपुता जोंगपोनसी रूप सिंह तेरन वोट केरेगा माय अलोंग जोंगसी लासोआलाम रुइथुलेम देट बुलोते निलुतुम सोंग इंकोय रा प्लीज ओसे रोंग आसाला पेन हामफांगा सोंग दो आन चिंग रूमसी रूप सिंह तेरन फान खामखेनांग को पुपुता कचिंग क्रीम पादोपो तो गेरांग दो बंगा पहलो alang li teng prote six sidul arona teng protante six sidul plong te moni de tuang bang ke nono son ape awe ari awe tanang po pusi ke po alam ni choche alang li ke akam da ke plan da alang li ko ansi kachini dam lo ne apen alang li konsi ke matha ke li dam lo ne six schedule ko la je alang la phong ninje lo je six schedule bote chuch pading ham nang ji reng angjang nang ji kugido la pen otumi a video long tum thek dam long ya la bang enu tum ning cho ai lak do ang bade ala bang so rup sing teron so la busona lam si campaign ke dam link te na ra theng la bus lam jai te kang polo tang ni tum song ko rapi rong sar tum chelang pet song do an tum chelang pet si kali polo de rup sing teron I against bang made alang lia puthang tum hadak bang lam bang ninge nang kokko made alang lia against tum dam nang kokko Nilitum song ingkora pliso sepen ke madu aracharya song alongta kache poogdon lapen kache rabdun avila lasi madu abang phu setami nilitum song ingkora pliso se aphan racharya lama puthak nangpati ponpede jia phansi chuning ripon loputa alang litum pherangkia mayalong ningje pon lapen andu labang so press meet thu isi alam bachini yang tung lang song ko rapi ahin pen ke pinier ni anta as judgment pet ratchari polong ke tum chapa kum de pin lang cherap tum de pin na same penang song tum do penang ratchari song tum do itum song ko rapi tum hanta alang litum ratchari long na patti pon made la puna ke jokpon na puson seglong se alang litum ta la puson claim ke defense chuning riglo kali pulota ni litum same alang tum puthak kaning je bang thethini bang lam bang paklang na policy la imilitum ke non under tum as a neutral body song dolang litum ke mang chunchetik la pen tum la bang so la lam hoi ki pe high court long la bang so PL abang tum chunchetik bang ke tum la bang so teng do thip lang News report Rosan Hanse Karbi Anglong live Kedam tang thereponi phaing kora pli arni tarapung borlangso balijuri lapen tarabasa along BJP pen kachotoidun Rup Singh Teron pen Dr Numol Momina Pharman vote ke hangpidam Nijang Karbi Anglong arlo prek jamadi malong helicopter pangjar ponsi team Karbi Anglong pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang MP Horen Singh Bay lapen EM Amar Singh Tiso atum vote hat langso Assembly Constituency BJP pen kachotoidun Rup Singh Teron abaha vote hangpidam derapi kedam tang therepo ni phaing kora clear ni setami arni sivet palong plia dim lake socheng dhenta constituency Bali Jurialong, Nilip constituency Tarapung pen Borlang Sualong, Lapen Pholoni constituency Tarabasa along, Dorsing Rong Hang pen Dr Numol Momina Tuma Pharman vote hangpidam. Tara Ajialong kapadopon vote ke hang kapachathanga mayalong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Rong Hang kaning jia tengke inglong ahawar ke doa ralatum kachelenga nathu joy kinang ji puajok nangki pipona towar setami non la swadak patang konpo Lapen Maya Hongjai Community Hall pen danglok kaprek kaching thura mo setami kedeng ponjia phansi chisik pon bomlo lasin nanglitum nang cherap cheto du nangji Lapen none phong setami BJP a song pen kachotoy duna bang phwa tuma phan pahai dun theklo pulote an sosai kaching thura sai ke claim ji aphan jakong chelong pon pupusi ningje Bharat ka chariya ronalong ke tokdak thula so hempe ga puthak assembly along Wajak klausa pen lam ka pejai dun ji aphan lapen ke pele to Karbi Anglong dak purunia awar pen tenglok Karbi Anglong atok ano akape sayang deng kacing thuramo isi pen kapitun jia phan toar pen tenglok hijunalang pen tenglok school building pen tenglok akape sayang deng
काम का पेक्लेम जी tapi chunjia phas lan da kalilang dom nang letung Narendra Modi ke hai pen kipipon Tadelo autonomous council pen kipipon ini cuma party pen kedengpon ai scheme kitu ke lara than penan ai scheme do pura ya sayang deng long roof ka pelong dia phan kitu ke Maya long bang trokep sosiara ratum BJP along cepa ogdun lason thak thaksi bor lang so along ta vote ke hang kapacha thanga mai padupon halapu adabapor phuloni constituency tarabasa pathua klamalong ta vote ke hang damamai kapadupon ahut MP Horen Singh Bea hinpen APHLC amai phu jai ka tharaphan karbok paduponsi sumrong hang BJP along ke do ahut thangnat kaching thora sai klempon pe busi akoi pipon lapen non adihu BJP pen MLA a ticket ke long dun de darabangke mi piklo pusi ningjepon Koilamati pen Samsoning ti lapen Phuloni pen Dirjuna rongpi Karbiang long live Pinyara Abirta ke lapon sigang tonik lo domithak mi arni kimi